chini Tripura hasteni laibuma rwkjak kaisa bijap ter Agartala bijap bodigo. Hwnkhe chwng chini oro Kokborok porinai bijap hamjaknai rok tei kwbangma boi tongo, hwnkhe chwng oro phaisok phaijak chini, nini Kokborok tei Hukumu Mission. Kokborok tei Hukumu Mission belai ni mung gwnang. Age simi no ang nogo phaimani nogo thakhai no nuk phaijak na borokni boi karijak rok tei kwbangma publication ni boi rok. Hwnkhe takhukni bumung chini nai tongnai sai khna rwkha nini. Hwnkhe ani mungma, hwnkhe ang hwnkhe Kokborok tei Hukumu Mission ni executive member. Hwnkhe taklai bisio bomo hai boi rok phai chini kisa je boi porinai hamjaknai, bijap porinai hamjaknai rokno kisa sai khna rwdi, bomo hai boi rok takni bisio. Taklai bisio to chini Kokborok tei Hukumu Mission ni hoite to bijap kwtal kwrwi, asa khlaio bijap ter paiman ulo. Hwnkhe last year o chwng je bijap bani wng tong phuru chwng bijap karmani last year omo hai chwng bijap bani paiman ulo o chwng kangba bijap karikha, abo 2023 o, 2023 o chwng bijap karikha hwnkhe kaisa hwnkhe Sri Chandramani Debbarma bai swijak Republic of Silence, omo koklop bijap belai no omo thok porithok, Kokborok kok rwbaio kaisa kwtal form tubui omo swijak. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe Swikwrwng Binoy Debbarma bai bini je agi rogo bo obo newspaper rogo obo swimani article swimani probondo swimani amorok bo oro chabwi karikha, Tipra jati bisoye Binoy Debbarma nirbachito lekha hinwi. Hwnkhe abono karwi bo tei kaisa bijap kwtal tongo, bwrwi rokni, tabuk jora bwrwi rok sosol Kokborok o swinai rok bwrwi rok sosol kwrwi kho. Hwnkhe aboni bagwi no chwng jephuru 2000 omo, ang kisa pok tokha, 2020 rok wngna. 2020 o chwng kaisa chini Kokborok tei Hukumu Mission ni hoite chwng hapingo srapta hinwi kaisa Kokborokni, mane koklop ter phaikha ta. Hwnkhe aphuru chwng only bwrwi rokno simi no chwng aro okhorni phai rikha. Hwnkhe borok aro je porimani, koklop porimani a koklop no oro dajak ta. Oro bebagwi 20 jona bwrwi swinai rokni boni koklop jaga manjak tongo. Hwnkhe tang rakha hwnkhe tei kaisa tongo. Omo hwnkha khe Doctor Bijoy Debbarma bai swijak koklop bijap kholongo swijak kokbiti. Hwnkhe omo bo bini to Longtraini Ekolobbo hinwi kaisa koklop tongo belai no mung gwnang. Hwnkhe omo haino je chini obo Tiprasa rok obo jotono satojak tongmani somajni je jwngjal tongmani abono twi no bo oro bo jaga rikha omo hai ta. Hwnkhe Hwnkhe ang takhukno swngnani muchungnai. Hwnkhe oroni nokni je boi karijak bisingo, bijap karijak bisingo, bomo lukurok bomono chajagwi kwbang kuk, mane, paikuk. Ang tei kaisa pokha, tei kaisa tabuk, Chama bikha. Tabuk jora, o bijap, o banigo, mane, o boini bisingo bo jotono paijak tongo. Tamo kha khe jephuru CPI, jephuru o Jono Sikkhani jorao Ankur Debbarma ni joto sai mano. Hwnkhe a Ankur Debbarma boro aphuru Tipra jatir bagdo biporjoyer mule Dosoroth Deber bhumika mani kaisa boi, Kare kha ta hai. Sir Ankur tongphuru chini Kokborok tei Hukumu Mission no boi karwi hinwi boi obo kwlangma yapha kwlangmani. Phiya ba bo kwthang tongphuru chini kisa obo rang crisis ni bagwi o boi karwi manliya. Phiya ba bo thwi thangmani ulo chwng rang wngmani ulo chwng bini o boi no karwi phikha. Hwnkhe tabuk jora chini o somajni sinai nuknai rok o boi no pai nuknai tongo. Belai khe hambai takhukno, chini channel o jora rwmani bagwi ang belai khe hambai.